ua i'u le aso ina ua pō, ua tuta fo'i i maota malawa le whātamasoali'inga i le sa ilinga malo a le Samoa i le aso le nei. Ioi, ina ua mawai atu le tai au sengi o le aso whāle nei, o le masina o ki topa lua afe lua spumalua. Sa whaala usu ai le seunga i le paia ma le mamalu o Samoa. Wa lava le sa ilinga manuia, le sa ilinga malo i fi au mga wenga. O tiu te mataleng, ma so se whaiva ua totofi ai le Samoa ai tau malele ma le Samoa sa ili malo. A walava le atina ino a inga o whanau. Le kare sia pa ia le atua. Nga ai mai se foi. Ia lo ta sao ia manuau. Ile ta whainga malo. Ma so se atu. Ma so se malo. I so se matavao. Ma so se itu o ke lope o lo whapena. O na nopia iai. A lalata iai. Le pa ia ma le mamalu o Samoa poto. Ai nei tau ni konua le tā porklame Samoa o te toi o whalofa ma o whatalo whatu. Ia te oe Samoa le atunu upele i lau tāpua inga. I maota malawa. Le tāpua i whanono manu. Ana i o tātou tua āsina sina mana i o tātou mātua saola tō pōa i whala maula i ulai le aso le nei. Awa lava le sa ilinga malo a tama whanau o Samoa. Awa lava le atina ina o a inga le soifuanga ma le lolangi le tu mau lele o lo e soifua mo o wola. Ia. O te whatalo whatu foi. I le pa ia le ainga sa le vi. Tama sao tala lei so se whata whaitaulanga. Sunga i whawhianga inga tau le langi ai le ngata i leo sunga i whaife au mo lato whalatua. A fionga ia pātele ma pātele ai mai se foi o tamaita i sa. Le tu vai o le tala lei la auto ngaluen whai mala auto tāpua inga. O lo auto whapena. O na auto te talo ai i le au ma le pō ma le au. Ia i Samoa le file mu. Ia i Samoa le manuia o le atua o Sapota. Whaafitai tele i tāpua inga. O whalofa mwhatalo whatu ta whainga malo. I lau fionga li tamaitai pālimia e maise lau o waha. Le whainga malo o whirwhiri e le pai inga suma le fitu le whatu tua i le atua Samoa o tasi. Ai maise o lau fionga li whongwhetlai o mota whono o Samoa. Sui mamalu uma o le pale mene o Samoa. Ai ale ai tu o le pele. I lana fionga i le taitai o le itua lo latu ngai al tatu whainga malo, ia moona sui awai. Lau fionga i le whaam sinsili, ma le pa ia i le whaam sinonga o Samoa. Ai ale tāpua inga i lana fionga i le ama manu o le tā malo, ma le masiofo. Ai maise, o le sui al fono sui tofia, le a fionga i le tam swafa ia le mamea ro pati, ma lona whalitua. O whalofa ma whatalo whatu. Papari i nei li tampa ua ai le polano. Ai li tae ori ungarua le nei Samoa e malau tāpua inga wa e Kuiniselani. I upu ma le laina. Ma le ngangana ua autu sia e a vea ma autu o la ngona ma mawhauwhaunga. O le aunga o aute o le motunga afa. Pali i mo na mawhauwhaunga whaatampa ua ai le polango Samoa. Ia ua lava. Lau sila mai moa. Ma lau tāpua inga mana. Ioi. E leo se upu e tawane ai. Ai ole upu mai le fatua papari i le tampa ua ai le polango e mori ai. Le nganga o le whaaftai i le whamalo. I le pa o tupu matamali i. O whailaunga,
o fale tua matausi. Pa ia ilau whaingalo ng tutofi ale atua. Ai maisi ale malosi. O le nuu I tama matene se I o lava I seu pito I titi o le au tinefu. Kuiniselani, you are the best. O le upu mai le fatu o papali. Peitai. E iai Masei ma fale to. E ao ona. Longo pui ari inai, lau tapua inga Samoa. I se tu whanau mas tu alanga papali. Il tapo o kalame. Le nei foi tau lingo lua. O le tawhale toso ma le tā maafutanga. Ia ai mai se le por kalame fai pea whatampo ua ai le polang. I lea vai asa, ma lea vai asa. Ia walawa. Le tāpua I whawhongfonga o le atunu e pele ia pali. O le ao ia I se whamtalanga papali I muni mai. I le aunga o au te ma le au tu o le launga whatampo ua ai le polango I le asolua le nei. Ioi. Tonu o Aotearoa I sio ua inga e meise. Ia se vaenga o le whale nei o lo whapena o na tu o langa tua I papari. I lea vai asa, ma lea vai asa, ia ua lava, le longo pui ali ina. O sa mo poto, I se motu ngā afa, ma la ngona mafofonga. Ioi. Ai lau tāpua inga sa moaili nei te au linga lua. O se tala leo malie, ma o se tu musu a plot wo mai ia papali I o se tu alanga matango fie I lau tapo inga. E mori ai le nganga le fa malo ma le fa aftai o papali I malan por kalame e sa moai ai o te ioi ia te oe le sa mo ai tau malele. Ia te oe le sa mo sa ili malo I fafo mai. O le tapo inga le tatu atnu, tatou te fafitai ai. Ia lana fionga I le minsta o nganu te tele le tātnu. Le ea ma le sami. Ma lai wa alele sabi. Lana fionga ia olo fiti vai. Ma fuaisa. Le anga ua mai tawina e tu sa ma le longo sa moa I lau tāpua inga o le vai aso na sei ma vai atune I le whai unga sa whapena o na saini ai. E lana fionga I le minsta o le tātnu. I le vā. Ma tai o le malo tu pai. I se mari lienga. E lele mai ai, le vale le tele le lalangi. Emirates. Ma langa tu sao a wā. Le mori tai na tua le pa ia ma le mamalu o sa moa I fafa mai so se atunu. Ai mai se o tangata ta whaola tau te fia mai mohina. Le lanu lau awa e le matango fie. O lau whanua o le tofia oe mao, tā ua le Samoa. Nau mai elo tā tua silsili ese, ia te oe mai tātou umba. Ioi, o se tala fia I lau tāpua ika. Le anga leo toi pō mala e Samoa e tūlanga e pe ona iei tutonua o Aotearoa po New Zealand e, Ausitalia, Amerika. I le pa ia mani mamalu o Samoa o lo whapena o na vea pea. Wha malama o lātou mota, mo lātou lawa, ma le whare o papali I se soe pea ma tilo. I le mātanga o fie o Samoa lo tātofi. Ai ua vea le taungatā. O pāsese le nei vai tau ona o whainga wa lele anei atunu e pei ona utou walalata I ai. Awhio ai, papa au ai ma o nofo ai Samoa. Se o sa on ka whai ai tātou. Sa ilinga lava o manuia. Ia, o mea nei o company wa lele Samoa. Ai ua iai ma lea wha mama avenga. Pe lava o na ulong pui li I lau tāpua inga Samoa I fuafuanga agol mamau al tā whainga malo. Ai mai se lava o a fionga I minsta, le minsta o wa lele, ma minsta o le malai wa lele o tātnu. E pei ona au tā ua le suafa. Olo fiti vai. Ina ia sa ili tūlanga. E whapena. O na osi whianga ngai. Manisi o atunu tutele o le lalangi mo latu fuava lele sa moai. Ina ia whaingo fi ai. Le whemala ngā I al tātu. Anga I atu, ma le anga I mai. Lea lau o manino le mātua le vai sa moa I lau tāpua inga e mai se fo I o le tau mulimuri e papari I le tampa ua ai le polango.
e a ona tātou whaaftai ai. Le whainga malo o tūlai mai le whātua tua i le atua sa mo o tasi ai. Moli ta i le wha malo ma le whaaftai i lana fionga. I le minsta ono le sa i linga malo. Lea ua bautino ai sa moai. Tātou te le oiloa po le vai tau le Christmas i le nei tau sanga po le a matanga le tau sanga fau. O le ai ai le wha mama venga. Ai mai se lava i a te oe maa uolo ai tau malele. Wa vea le tau na tau pa sese le vai tau le nei. Wa vea maloma e tūpea. Wha fita i au tō luma mo luma sa moai. Ai fōringa mai. E le o nofa i ai. I ala tā whainga malo filfilia ma te itai o tātu. E sa ili i au wala. E mawai e Samoa. Le tau ngofie, le whaafai ngofie. Le anga i atu, ma le anga i mai. Ina ia whaapeo na toi tū mawai. Le whiasia sia inga o ainga. Le tāpua inga anai mātua i whanua ma ainga i sio tātung pele i Samoa o ainga uo mai masa. Ai mai se oe le Samoa sa ili malo. Sa moa ai tau malele. O lono o pia i malala i trono New Zealand, Australia, Amerika, ma so se tafore lala. Tātou tūri mata ina. Ia le nei wha mama a venga e pei ona mori mawina. Ua maea, sainia i ai. Le osi ngā whiangai gama ua whai pui poai. Le kenge kike pūlolunga ulu mai tūpai. Ia, maraka mai tiki Samo. I lana fion. I le li minsta o ngā rung tele o tātu. Ia ai mai se le fuaba lele atu pai Samo. Beautiful news. O se tala leo marie. O wālau tāpua i whafonfonga. Ia i nei fo i vaenga o tāpua klame Samo. Na o tā ua i le asa Samo le tā whilo inga tūlanga i pi ona iai. Ia leo sfa inga a malu o tātunu i sunga ia li leo anga i atu le fio anga o salavalu. Ia i le motele i salafai. Ono tūlanga i pei ona tutoi nai, ma whaatoa i nai. E nisi o tau le lea o lea foi a fio anga i tātunu u Samoa ma le motele i salafai. Ia le la au whasaina le maluanga. Ioi. Ai le mai tau o papali i li poti utu ina mai i le nei te au i ngalua o tā maafutanga. Ua tasi ai le tōwha, le moe ma le whaautautanga. I le fio anga, tu lou le fio anga, ono o tu langa masani. A walawa le pui puinga, o so se nuu, ma so se la alfanga, i lana tū malana. Ua whaasalaina, e li ma whaipule. O le fio anga o salavalu sa moe malau tāpua inga, i la tau sao la tu toina. Whaapaina le au penga. Anga i atu i malu o malo e pei ona manua miti ai nise to lua. O li leo ma leo swa inga i le asto na ina se imawai atu nei i le ta i selau au mutua. O tu ia maanga i so se nuu ma so se fio anga. E le fisilingia le aunga ma le auti o langona mafofunga. I le tō wha i tupu matamali. Ai maise o le wha tautanga. I le seapo wha solo o whale polunga. Le anga o ia iai le maru. Le maru o nuu ma fio anga. I le pule tutau, ma le pule tonu. A li i ma whaipole. A so se nuu ma so se alalfanga. Ai wau mai al matau pu Samoa i lau tāpua inga le anga e au. Ona lolongo pea le tāpua inga i le fio anga o salavalu i le pai o tupu matamali. Ma whaila aunga e o lava i le au whaingalun tutofia le atua o lo whapena. Ona iei tutono le nuu ma le fio anga. Mori ta i la tau i lima o le tu la fono. Le anga o le tu la fono e ao ona tātou sava vali ai. E le aise si lunga ai po lalo mai o le tu la fono.
e ao ona taitai o tō pa ia malo o tō mamalu, ai maise o le ola whatau wa o pali i le tampa ua ai le pola. I le tūlafo. Le anga o le whaavahe nā o le tātu. No si osi i ai, i le fitu wha inga. I le tō wha le moe ma le whautu klanga i tua ma matua. Tu ina i tutonu o le whaavahe o le malo tuto tasi o Samoa. Le tūlafono. E taita ina ai, soi fuafolau o Samoa poto. Mai lea ngā tūpulanga. Se i o mai i tau ni malua nei Samoa. Ioi. Sa lavalue mo mori i lato. I lima o tūlafono. Wa e au. Ona tango fia ma fesilingia. E le tūlafono ina i iai le malpuipuia. Ma le filemu. E le ngata i tono o le fioanga. Ma ye mātua e o lava i seo pito i titi o alo ma whanau. Ai o le motele i sala whai ma tūmua. E se ka ua ma ta upulu nei. Pe lava no ta ua Samoa. E le so le muni lava pari i nei tampa ua ai le polango e tu alanga. I lana fionga le komsina o le leo ai maise. Le matanga luenga o le leo. Ma le a fionga i le whaams. O le minsta. O le matanga luenga. Abe i ai whamunga. E au na matua sei lunga. Lea au la au leanga nei. Susunu ina ma whaatama ia. Awa lava soi fua whalau ma soi fua filemu. O tātou te ngata Samoa. Kuiniselani. You are the best. Ioi. Ele se le tala pari. Ele se fo i tu alanga pari i lau tāpua i whafonga Samoa. I aso e wha sa whapena. Ona whataunu inai. I ale por kalame na fufoina e lana fionga i teitai whono ma le komiti. I le pa ia ma le mamaru o tupu matamali i o whailaunga. O whale tua matausi. Ma so se whala tonga mai e kalesia e o lava ina i alo ma whanau. I lea mata bao ma lea fo i stetele o le malo tupea o Ausitalia. You are the best. Ai o le upu tau tino pari i tampa ua ai le polango. E iai lape. Wa iai Masei. Wa iai whaletong. Ele o le komiti, po o le taitai komiti. Ai o se tangata, po o nai tangata. Wa mafu ai le tu alanga papali i le tampa ua ai le polango. Malo Kuiniselani. Fai mai ale pese pari. E wa whaafetai, e wa mali e mata e vai. Kuiniselani e ua e fai, ua mawhai. Awe tafia mitie. E whai fo i o e whalele. Ai oe mai tau. O so se mea fo i e iai. Lelele i e whapena o na whauowo i ai. Masei ma whaleto. Po le alava le tutu whatasi. O Samoa poto i se tau no whainga Samoa e. A walava. Le whatino ino se whamoe moenga. E iai a le tu matite. E iai fo i lātou te tau no whai lava Samoa. I awala e whapena.
ona tau vale ai. Se wha moenga, ma se tamu whainga. Ile mo maua pari i tampo ua ai le polango Kuiniselani e mtulanga e pei ona iai. Le aso muli o loutou wha moe. Le aso nga fua le aso na nafi na se ima vai atu nei. Ua malie o, malie sa o, ua malie matai vai. Le lau fonga fia o Kuiniselani mai lava. I toe o lutaia o le pa ia mane malu o sa mo poto. E o lava. I seu pito i titi o le au tini i fui tonu o le malahe sa whatau nui nai. Le sisi nai. O le tanga vai o sa moa e whaamana tuai. Le ono se fulu tau sanga o le ta malo tuto tas. I Kuiniselani i au se talia. E matango fie. O tau mafa, o vainu, o le lau fonga fia. E mulinga ni foli. A outou folinga moutou fonga Kuiniselani. You are the best. E leo se upu e tau ane ai, pe o te tau selu. I lau fionga i te fono al komiti, ma le komiti na la tu wha maupo poina. Le tu wha ta sia o tātou tangata. La mafu anga leo tu alanga pari i le nganga o le wha malo ma le wha afta. Le anga ua tasi Kuiniselani. Ua avea sa mo poto i Kuiniselani. O le ainga e tasi. Ai talo fai. Pe lawan o fayatu sa moai lau tāpoi. E lava Masei ma whalito. Ai so se tufunga poto maranga luenga lo filima al tufunga i so se matata i eito mai. Ele ngata o tufunga faufali. Tufunga fauwa. E o level tufunga tau sa moai. O le taimi lava iai se pi o le ngā luenga ua faufali. E ave iai le wha mua ale tufunga mata alika. E fono ai le pio ina ia aua lava sa moai. Nei folau ma le pio se ngā luenga. O le tomai lea ma le ngā luenga alo filima a sos tufunga mata alia o le atu ua sa noa. Ua mori mawina i mata o papali i nei li tampo ua ai le polango. E whapena Kuiniselani ma le mafutanga. Le anga ele te tau ona tu au noa, se tu alanga ma se tu fono o se tu mumusu. I se langona whata ua a whatampo ua ai le polango papali i nei. E moli atu i outou tāwhatafa. E au ngā moata e au. Ea. Le au tala noa i le whale e tonu ma le Masei, nu me la tasi Kuiniselani tula i mai. I le wha moe, i le sisiae, o le tanga vai o Samoa ma le wha mana tuina. O le tā malo tasi. O le upu tau tino papari i tampo ua ai le polango te wha pea tua i lau tāpo inga ma lau wha fongfong anga Samoa. Tulou le sua wha ngalu mana. Tulou le sua wha muri angateli. Ai oi la ua ia ua pali ina i sua wha ia o te wha ingoa ina o ua. Tulou lau wha fongfonga Samoa. Ngali ma muri tulou lau wha fongfonga Samoa. Ma fuesa. E ao ona molia o lua i le tula fono. O le upu tau tino le nā papari i le tampo ua ai le polango. O le tau sala Samoa ua filfilia e Samoa poto. Le mis Samoa. Lua afe lua fulua i le lua afe lua fultolu. Ai o le ale mele tupu i le aso na nafi Samoa.
Talo fai le fionga i te fono, o le fatu tua i le atua Samoa utasi lana fionga i minsta. O fatu anga ma fai ngā whaigol tātu, ai Masei, o a fionga i minsta lango lango. Ma le pa ia o Samoa sa ai yuli, i le lua tausala fai wha malos. Le anga nimo, mangalo nimo, ele io o iai se mai tau masatilu-tilo. Pe o le tausala filfilia lea Samoa. Le tamaitai i a le lani ua whaapaleina ma whaulaina. O le ampasa Samoa poto i tonu ma whafu. E le ai sesi nā tote. Toe vai luaina le tō whinga ma le filfilinga a Samoa. Ai o le ani belentu. Talo fai le nei alo le atu. Ua tele i ai whaamtalanga. Talu o lua ia. Mo au ta ua lua suaf, tu lou li suafa ngan matmak. Tu lou li suafa muianga. Ioi. Winga ia o le tangata Samoa. Ai le tau muri a pali ia i la tau nei Samoa, ai mai se lava. Le ai tele o Kuiniselani more a ngā iluma. Le lango mate lea. Lea alea ia sei nei ma ia sei loa. E le tau ona toi iai pe awai. Ini fuafuanga fai. Ala o tō ai i le lumna. Leanga o le lango mate lea. Ua manu leanga ai. Le tau ma whainga. I lo o tō pa ia ma lo o tō ma pala. Mo ovale le toi. Wa ovale le mafu fau. Ovale fia tangata. Ovale fia iloa. Ai ua manino i ai le wa ai a papali i o lava maa Samoa e malau tāpua inga. E makua siro. E makua o. Ma ua iloa ai le wha vale valea i nā titele. Ma tūlanga e pe o nā fio atuai. Le ampasa o Samoa, le tau sala a Samoa, ua tasi iai Samoa poto i tutonu mawhafo. Ua ave iai whaamamianga. A o whea lea sana nai. Whea lea sa o lua loka ina. Ave ese le pale. Ave ese le la e tala whea ngai ma ua ono mea i eile tau sala filifilia. Ai tā lofa i ngai alo tamaita i o Samoa. E re whapese tau sala u filifilia e Samoa. Le tui pu isu tu lou. Lau whafongfong anga Samoa e malau tāpuainga. E le whapea. Ua tele whamtalanga ma upu o le atu. Anga i lea alo. Tamaita i o Samoa, talo fai. Wa afi fua fuanga. I tūlanga e pe ona iai la rua tau mo whainga. Wa afi fua le mabe ave le fua taluairo lua fia tangata. Ono tūlanga e pe on tūlai mai. I le aso ana nafi Samoa. E pe lamo ta ua e pari i tampo ua ai le polango i ta por kalame. Mai lava i le asporai le sei ma vai atu nei sei o mai le tai au na nafi talo fai. Talo fai le tau pati o le pa ia ma le mamalu o Samoa poto. I le stete o Kuiniselani. Mai le tai au sengi. I le susu ma le palpalao le malae Samoa e na whātau nuu ai le whaamoe. E le i solo muli i pe foi. Le Samoa sa ili malo. Le Samoa moni. Ina ia awai i aso whailonga ina. O le malo tutu tasi o Samoa.
Na mai tawina e fofonga o le lalolangi Kuiniselani e. Le matangofia o la autou polkalame. Ua moni mau foi e whainga malanga. I lana fionga i le minsta. O whātoanga ma whainga whaiva. Le sunga i ala uli le whalitua. Ai Masei o minsta lango lango. Ma le whailau tusi o le whātua i le atua sa mo utasi. Ai ale malanga tua sui tutonu o Aotearoa. Peo na ve ai le whetalainga i a palauli. Ma le sunga le pali e whale o ina o tō finangalo mo tō langona. Wale ngata i aso na tua lai ai o le aso ananafi. Le matango fie. Ai Masei o le paia o Samoa na malanga atu. Se i mori mawina ma patipatia whatasi. Ma lo o tō paia ma lo o tō malu. Lo o tō wha moe moe. Sa wha pena. O na mati matina i le au ma le po, o le po ma le au. I le fia o masina. Ina ia tau lau o wha moe moenga. I le manuia ma le vi inga o le atua o Sabota. Ai ua le mea ua whai. E i la ua ia e pe ona o ta ua. E au ono o lua whaato ese i a Kuiniselani. E au ono o lua whaato ese i a Samoa poto ai Masei le whainga malo o Samoa malangtapua inga. I le matautia, le o ngonga, o mea ua whaia. Ai o le tu musu o pari i le tampo ua ai e polango. Ngalu mamuki, tu. Tu nei, ma ia tu lo. Ea. Tu nei, ma ia tu lo. Whaftai lau fionga le taitai fono ua sa lau. Iu penga te whailangi. Wafisota inga whana ia na po. Ia lau fina ngalo i le nganga o le whamalo, ma le whaftai. Ai Masei fo ia tūlanga e pe ona iai. Ia le tau sala, lau tongia ma filfilia, o le ampasa o Samoa, lo tā mālotu tō tasi. Whaftai kele. Whaftai i lau fionga po o lau, whetalainga ta puala i tūlanga i pe, ona wha leo i dai. Ua, whafonga ma whalongolongo ma le tutoa Samoa po to poto. Talo whai, pe lava no whai atu tu o langa pupari. Ei lava. Ia, ei lava le langa mate i so se mea, ma so se taunu whai. E taunu whai ina ia whapena. Ona iai se tau le hangaina. O se wha moe moe. Ua le lei ma mana ia. Hama lo Kuiniselani. E iai lape o upu. E iai lape o launga. Ai ole pi o e ao na whasao. Ea, le lona lua lea o lape o le abatu e papali, ona o le wha moe moe Kuiniselani. E leo se manua i whale ia te oe Kuiniselani. Ai o le manua mai fafo. E wha leo ai le wha tau wa o papali i nei ma se langona i le matamata le whalongolongo. I le anga i le te tau ona toi tupu. Ai pela mono o whaia. E iei lape o launga. E iei lape o upu. Ai iei e whalele. E iei fo i e mai tau. Pei o ngā luenga tū whono o papari i lea. Tau te whaafonga mo tau sila mai Samoa. O loo mori tei mai au tō langona. Papari ie, papari ie, papari ie. O le whaaftai o le whaamalo o le ngunguki o papari. O lape o upu. Ma lape o la. Ua manino Kuiniselani i lau fionga le teitei fono ma le komiti. Le maua lunga o au tū whaalolonga.
ua tau au ina ele whainga maranga mamalu e pei ona awai ma bea mamalo whaalongia. I lana fionga, i le minsta o ngā luenga a o whātu anga ma whainga whaipa, malalana au malaka. Le la uli ale mali toa. Ia. O le tama ainga e wha mi melo i aile pa i aile ainga sa tupua, ma le ainga sa mali toa, e pui pui i aile ma malu lu whalta. Talo whai. A ile lape muli muli e fiata ua e papari, ile pi o e hao na whasao. Mai le te tau na toi tupu. A whai o lape o upu ma lape o langa. Lau o fionga i le whonga, o le whātua tua i le tua sa mō utasi. I lau whetalainga sa le aula, po lau tō whā o au tu lou le suafa ua au tāua. Whā sao, le ngangana i le suafa ua wha palinai, lana fionga i le taitai whono, o le whātua tua i le tua sa mō utasi. Sa o manatu e whātasi se se. Wa le whātasi o le whālua o whātolu, ai ua sa la lau i le laulangi tūlanga. Wa e wha leo inai, ma wha suafa inai. Le la uli ale mali e toa, i le mali e toa. O lape i o upu, ma lape i o lau. Leanga o le tama a inga e pui pui i ai papari i le tampa ua ai le polango talo fai i le tapua inga. I le sunga i le mali e toa. O lo tapua i nono fpea malalata i pea i lon fua vai loloa le fala folo loa e whaafufonga ma whaalongo sa moa i lon si ufonga. E le te tau, mai le te tau ana tuatupu. O le tu musu whaatampa ua ai le polango. Mai a papali il nei e tanoa. I lau fionga, i le whailau tusi o le whātua tua i le atua sa mo utasi. Le anga ua le whātasi. Le mai tau a papali i le nei. I lau tau whaalangina o le lauli a le mali e toa. I le mali e toa. Wha mole mole. E le o le tō whaale na. I le tāpua inga, a inga sa mali toa, ma le a inga sa tupua. Ma le pui puinga, ma le tāpua inga. I le mamalu le whaletolu, i le ratu tamalea. Le sunga i ala. Ai sa pari i wau tu musuai e au na whasa. Sa moa malau tāpua inga, malau whafongfonganga. E lei whaingo fie le tau sa i linga o le nofo, i le sunga i le mali e toa. Koe a lima tau sanga o awa tu au mai, i le loto i whale, o feo i masoli o le mali e toa i sana. Le anga sa i ai, le tau pule i tuat. O le upu tau tino o le awalai o no manatu e whasa o le mata upu. O le lape o upu, o le lape o laua. Nio. Ua toi tu mave mai i a te au, i lau whaalongolongo, i lau whaatu nganga sa le aula i le aswana nafi, ma le whaaleo ina, ma le whaasua whaina. O lana fionga li taitai whono i le mali. Na mtua i whetu leni mai ai, i lo uloto whatau waa, le whaanoa noa, ona o tūlanga e peo nei ai, tūla whono e tolu ta pisai sa moa. I whainga atu i la epa, ma le hero pipi. Lea ua pasia ma whatūla whono ina. Le loma lea o lo tū i tūlanga e peo nei ai, ia whamasnonga whanua ma suafa. Le mata upu lea na whatino ina, ele minsta o whamasnonga i pai inga spumale ono Samoa. Na ave ese nai whaina, wale ngata o ele o le mali toa. Ai o tala anga mana ngafa,
Ma so se mea whaila patino. I le suafa mali e toa, ma le ainga sa mali e toa. E le i whaingo fie, le mata upu. Ona o whauwhaunga le tangata sa iai a te ia le fia mali e toa. Le fia pai le suafa mali e toa. Na ia wha tonu inai. Le sa abea o wha masinonga, ma minsta o wha masinonga le pai inga sumale ono o Samoa. Whaise awala. Ona o ele. Manino tūlanga i pei ona whaanau i ele loto tuila epa malan whainga malo. I ele o le mali e toa, man ainga sa mali e toa i le vai monga. Le whala o le whea e sa ia ngā i mai lava. Ea, i tua maota o whaleata ma ngā i mai ai. I le sa nganga le whalewha, ma sa nganga le usonga. Tua maota. Ele i whaingo fia le mita apu. Ona o le tau mo whainga le tangata. Na ia te ia lo na whaanau nau ta inga sa moai malau tāpua inga. I le fia papai. Ma ia fia sao whainu fō vai ro loa o le mari e toa. Ai le pai ai. Te ana lai on ta pisa sa mō poto. I le whaata topeina. E tuila epa male hero pipi. O pili e tolu ma ua whaatu la whaloina. Lea ua toe a ngā iai le sila. Ale whainga malo e tofi mō tātou filfilia. I lana fionga le tamai tai pālimia. Le kāpineta, ale au waa le whaatu tua i le tua sa mō otai. Ai os kama i sasi leo upu po o le sasi fo i o le lau. E le te tau na tu loa. Le anga e whai o le whalele. A o e mai tau. E ao na manu, e ao na o pui. I le laru waoa o sa mō poto. O le suafa, o le taitai fono o le whātuatua i le atua sa mō otasi lana fionga. I le minsta o whātu anga mawhai ngā whaiva. O le mālotu tō tasi o sa mō, whāmole. La uli ale mali e toa. E alga. Ta vesi el palmenge i aku i la epa malawi. Ia. Ia lava o tu alanga i tu i la epa i tu langa. O le suafa. Ua wha pali nai. Ele pa ia ila ainga sa tupua, ma ainga sa mali e tua tulou. Ma malu lu falto. Me tamalea. La ufionga le fonga. O le vaenga wha upufai. Ua wha malo wha aftai i le ngā luenga tui, ma le ngā luenga tu musu. Ma lou tu lai mai. Ai o lape i o upu, le lape lea o le lau. E moli atuai se nganga. Ma ua lalo masitu o lalo. A papari i li tampo ua ai le polango. O la uli ale mali e toa. Ai le o le mali e toa. A whai alu. Se aso. I le launga sa le au la wha mole. Wa e au ngata i le umi o le suafa o le tamaloa. Ia walava la auli. Walava la auli. Le ango ina i le fesasia inga. Ai o lo ta puai ma wha fonga sa mo poto. I le mata ngō fie. O lea i tu waso, ma lea i tu waso. Ma le potonga Samoa. E le ngata i tutonu, e lo tātunu u le tofi mai le tua o Samoa. Le tofi o e ma u mai le tua o Samoa. A o so se i tu o le laulaki. I mta bao i fie o le soifane. Leo lo alata i ai. No pia i ai sa ili maloa.
le pa ia ma le mamalu o Samoa poto. E whai fo i o e whai. A o e mai tau. Ai ai lava lape o la uka. E ai fo i lape o upu. Ai au il tu funga. Mata alia ma mata poto. Ona whasa o le pio. Ina ia aua ma tau fiai. Le alu pio i pia. O se ngalu e ngā. Ka o manatu na tu umusu atu. Le sunga le pari sai o tafa. Ai le ulea. Ai ua wha leo le tampo ua ai le polako. Sona vai vaina ma sona whatau ba. Le anga e ta ua. E le tau. Ona tūpea. E folau ai whapea. Lau whaatu ufunga. I lau whetalaina vāua. Oi o le whonga. O le whailau tūsi. A le vaenga. Ua tū mālo le whaatu tua i le tua sa mōtas. O lape o upu. O lape o laka. Ai o le muangana sa mo. E whai fōi o le whalele. Ai o le mai tau nofo mo le tāpua inga. Sa mo poto. O le tāpua kalame nā sa mo ai la ua atunu pele. O mana tuai o te tu alanga ma tu whono. Lolonga oe. Malau tāpua inga. Malau sila mai moa. Ile autu o le launga. Ma le autu o le motunga afo. Pari ili tampo. Ua ai le polako. Kuiniselani. You are the best. Fa malo faftai. Faftai tele. Ono le fa moe. Ave ai. Ma ia tu mawai. Le feal faninga. Leo ulima fatlas. O le pa ia, ma le mamalu o Samoa poto. I le stete o Kuiniselani. I au se tāria. Mana lau tāpua inga, mana lau whaafongfonga. Whaamanuia le atua. Mai lava I maunga tele se I o lava I seu pito I titi o le au tinifu. O Samoa poto. Whaamanuia le tāwhainga malo I lana fionga le tamai tai pālemia. Le kāpeneta ai mai se lona au ba. Ua whaamalo whaaftai whai o le whaiwa. I la auto ngānu whai whaamanuia le atua o Sāpota. Whaamanuia le atua o Sāpota I tāmasa o le tala lei pa ia le ainga sārevi. Ai mai se o le ngānu whai o le talo I le pō mane au le au mare pō. Ia ua lava. Soi fua whalau o tātou tangata. Ma ia maua e Samoa le file mo. Ola la auto au. Papali fio I va. Ta ula mo le lua. Faftai Kuiniselani. Soi fu. Ma ia manuia.